West Karbi Anglong District arlo Thengjangthu arong mate Pine Tree kelang meme adim langdamji pulote Langhemphi, Umlapher, Ulukunchi lapen Umswai ahavar along henlo. Bangso ahavar abangke Pine Forest pusi chethang ponlo. Thengjangthu mate Pine athengpi lake isi kelang meme athengpi. Athe bangso athengpi karjap kenglet, kilir seng ajok kelang penang an alon do. Pine athengpi tebok het kelongdamji lake West Karbi Anglong, Meghalaya State kedai ahavar lasonsi Amreng, Socheng, Chinthong lapen Amri constituency along penang an Pine arong thekdam longji. Bangso athengpi arong jasemet Meghalaya ahoi kedam alongsi ilitum thekpon longji. Athema Meghalaya State pen West Karbi Anglong District kachekoi not ajok Shillong atengsi Umlapher, Ulukunchi, Umswai lapen Langhemphi malom ke Pine Forest kelang ilitum thekpon longji. Lahai Pine Forest anampi lake British akai ahut pensi Pine Forest anampi kaselam pon. Lapen labangso Pine Forest anampi kedo pen ale langdamlo pulote atibin kelong, mongve kekhang, longle kanglem kekhang, tomon kepangthir, theng pen danglok oxygen level sitame me-o. Bangso Thengjangthu karjap rong adim along pen nelitum apherangke Bikram Teron pen le arju pon sinang. Pen labangso Karbi Anglong border nangkelut Omponai pen chenglok, Omponai pen chenglok, Ulukunchi pen chenglok, non nelitum kedo abangke lake Umswai pen Amlangpher labangso ahavar adaksi dolo. Karbi Anglong, lapu Karbi Anglong pen, Nijang Karbi Anglong pen Pine Tree ke-ongnei labangso forest alongsi dolo. Non neli phi langoi an kelang me. Lahai lo, lahai forest ke, lahai Pine Tree forest abangke non het pen lo. Lake ha British adin akai ahut pen lo. Laso athengpi ke lake lapu abangke Meghalaya border lo. Hala Meghalaya Shillong kedo a Pine Tree pen isivet arta lo. Non abangke la neli phi abangke lalo langoi. La neli phi abangke non abangke inglong arit me kekai koson la nanglitum sitame ningkan esek pen ladak forest atum pen labangso arum labangso la jabor do-an non abangke latum kekai nangji apor lo, pini non kekai bomlo la neli phi. Adim ta langmepik, ladak ke ingsam ta ingsam dop, ladak ke ningkreng barikha ta ingsam doplo. Amlangpher havar ke lang langmepik, lapen ning teng ning sampik, lapen Pine Tree ke-ongnei ke Umswai pen la Amlangpher labangso ahavar adaksi lapuson Pine Tree ongnei lo, lake bang British adin akai ahutsi lahai thengpi ke neli nangpaklang pon itum. Lahai thengpi ke ningkan pharo sita soselo. Lahai thengpi ke la arak kelang pen ta chini, lapen langkur kelang pen ta chini, la arong ta langthan pik an anlo lahai Pine Tree ke. Lapen laso Pine Tree ke ador ta sopik. Lasi tame ladak non angko ke Karbi Anglong labangso Pine Forest tame non angko ke Karbi Anglong asor kelang chari mesen lang, non angko ke lapuson kanghu pine lapuson ke non. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.